Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mereview bagaimana caranya memperbaiki lampu rem yang selalu menyala di mobil Avanza. Padahal stop kontaknya sudah kita lepas, tapi lampu rem tetap menyala. Nanti kita akan lakukan perbaikan. Mati nggak Pak lihat? Hah? Mati nggak? Mati Pak, mati, nyala, mati. Oh, permasalahannya ada di pedal switch ini. Jadi switchnya sudah aus, jadi harus diganti. Nggak nyala remnya Pak? Hah? Nggak nyala. Nyala terus. Oh nyala. Ya, jadi takut tekor baterainya. Iya. Oke, Bang.